Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Nrao lai thanngnai video wo aini channel wo nai ye nuh khna Aadhaar card ni kau no tui ye je ang video khuisamo. Khe aro wo je samo dei je brouh Aadhaar card kma ye thanngnai rao, ba kma dei ong ye abo dei khe kham de thanng ha, krai de thanng ha, kma de thanng ha khe ye tongpaimo kroi khe ong ye thanngnai rao, akhe ong ya khe ba le buai buai bu ye pho mai ya kho khe ong ye tongnai rao, Aadhaar khebu chapai ye thanng ha, Aadhaar card khebu chapai ye thanng ha, khe bo se arpho Aadhaar khebu sasaoh ni yak wo maisao ya kho khe ong ye tongnai rao baoh panda wo khe ye nrao ang bai krunglai ye abo dei mani samung rao no zai khe maimo ni lama tongmai ou hing ye je samo. Abo dei no abo je video khuisapaimo ni yakgu wo gbangma brouh no ang bai contact khenai rao pho tong ha, khe arpho tini yo tre waiha update mari snamphimo khe bo ni baoh ye se. Khe nrao abo video no nai ya kho ong ye tong mi asing khe nrao abo video pho no description box wo ang abo ma video ni link ri ye ri nai, aro nrao click khe naimai nai, ya khe video last kathaoh phuh wo nrao screen wo pho no nai ye nuh nai, click khe naimai ou. Khe abo ma video no naipai ha sing khe nrao aboro kama khe mchi nai. Khe abo ni khui ye tini yo khe sisa je brouh borsi gbangma Aadhaar budroih pho che mai ya khonaima brouh rao pho borsi gbangma naising ye, akhe rangkhau poicha gbangma spaipaimo ni yakgu pho Aadhaar card snam ye lamai ya, akhe Aadhaar card mai ya khe ong ye tongnai rao, brao ni Aadhaar card rao pho no tini bo channel bai krunglai phai ye, ba specially Phrung Kaham YouTube channel bai krunglai phai ye, brao ni Aadhaar card rao maisaomo. Abo deima rao no je brao ni feedback, je maisaonai rao ong ha, je samung chari ye ri yag nai rao ong ha kau khe, abo dei khe ye je brao khakchang ye kau samo rao, akhe brao ni feedback rao pho sisa nrao no khnari nai, akhe ang sasaoh pho no bkha tongthoi ye ma tong ou, tma hing khe asuh gbangma borsi ni, borsi borsi gbangma baluh ri ye, akhe rangkhau poicha gbangma spai ye, bo samung ni khe ye rang khuiphi pho cha ya khe ong tongnai rao no chari ye rimai ha sing khe, ang sasaoh pho no khakchang ye ma tong ou, bkha tongthoi ye ma tong ou. Khe abo dei no je maisaonai rao pho no happy khe ye brao pho no khakchang yag ye, brao khakchangmo kau samo rao pho no nrao no sisa ang last wo khnari ye ri nai. Khe abo dei khe taoh wo pho aini thing yo je Aadhaar souhphaimo, taoh bo je bo, bodei khe souhphai ou, bodei khe ye card souhphai ou bo ong ha, bo demo sisa phnuh ri nai, bodei khe ye. Bo Aadhaar card pho, bo pho bangma borsi kaha bo bagra pho, taoh wo nrao no ang pah details boro samai ya, keha privacy ongmo ni baoh panda wo, arpho sisa nrao no ang phnuh ri nai, khusa ye. Khe Aadhaar khe bodei khe souhphai ou, bo jama khe khrah khe ye. Nrao nai nuh nai, bodei khe souhphai ou ska. Bo, ang bo number rao ma rao nrao no phnuh mai ya. Personal bo ja bini privacy ong baoh ye. Khe bodei khe ye. Khe bodei khe khrah khe ye souhphai nai Aadhaar card. Khe bo rao pho taoh wo bangma baluh ha ska bo bagra pho. Bo bini. Boro wo ang sasi ya mmung, mmungma le sakhnari mai nai. Bo je Milonjoi hingmo. Milonjoi bo bini Aadhaar card ong ha. Khe bo bini pho souhphaimo baluh thaih ya khou. Khe sanoi satham skang wo hing di khe souhphai ha arpho. Khe bodei khe ye se Aadhaar je chari mai ya khe ong ye tongnai rao. Khe nrao sasaoh wo chari ye lamai khe abo kaham kau se. Khe arpho bodeima samung khe kláima khe mai ya ong ye thanng ou, waiha ma tang khe ong ye thanng sing khe. Khe nung kaham ma khe ye saohthaih ye rutuh ye, khe saohthaihmo chouh bai pho ongphi ya. Kaham khe ye process pho sini nang ou, tma khe yag nai, buktui thanng yag nai, akhe brekhe ye zai khe yag nai, abo sini nang ou. Khe abo no si ye kaham khe je process no follow khe ye samung tangmai ha sing khe, nrao sasaoh pho no chari ye lamaimo lama le tong ou. Bo se arpho chari mai ya, chari mai ya ha sing khe bo nrao ang bai krunglai mai ou je bodei khe khaukchi ye tongnai rao, nrao ang bai krunglai ye. Tre personal kauma le personal wo chung salai nai, khe tma tma document nangnai, brekhe brekhe nangnai, abo jama rao chung paha personal salai mai ou. Nrao je tola wo, screen tola wo je number nai ye nuh ye tongmo, last wo 792 aini WhatsApp number, aboro nrao krungphai mai nai, je nrao samung nang ye tong ya sing khe. Taoh pho bangma pending tong ou, je brouh samung chari ye lamai ya kho khe ong ye tongnai rao, khe brao ni aini thing yo pho no list tong ou gbangma. Khe tre buskang wo pho nrao no ang phnuh ye ri nai, bodei khe ye brao ni samung chapai ha sing khe. Khe samung cha ya kho ni skang wo khe phnuhkhouh ni mchu ya, khe sa ni pho mchu ya khe. Khe abo ni baoh panda wo je bo samung chapai thanngnai rao le brao si nai, je bo ang bai krunglai ye khe ri nai rao le. Khe brao no pho ang sa ou, je ja khe nai pho nrao ni document, akhe je tongma abo no skang hoihpai di. Paha details, paha je abo match de tong kroi, Abo paha okay ongpaimo ni yakgu se ang maimo de mai ya de abo ang sa ye khnari mai nai. Khe ang maimo ha sing khe se nrao no ma khe nai tma so nai abo details pho sapai khna nai. Ang mai ya ma samung ha sing khe direct no mai ya hing ye no sa khnari nai. Tre brao ni pho no time waste khe ya, aini pho no time waste khe ya. Bodei khe se ang bai khe je khenai rao pho samung khelai ou. Khe abo ni baoh panda wo pa brouh la ang charipai ri mai ya. Tma hing khe bagra thing se mungha pho proof kroi thanngmo ni baoh panda wo document jora pho kroi. Akhe baha baha brouh khe tma phi purbe phuh wo je poila phuh wo Aadhaar buhnai rao khe document ri ya man se Aadhaar bupai ou sa ou. Hing khe ang le poila paphai ri phuh buh phuh pho chung le pa document ri no ma bu bo se tre brouh le brekhe document kroi man ba Aadhaar bupai tong thanng ha bo ang pho no mchi mai ya. Abo dei khe je ong ye tongnai rao khe brao ni khe sisa khaukchui ye thanng ou tma hing khe je phuh Aadhaar buh wo arphuh wo se maha document kroi brao ni thing yo maha document ri bu ri ruh ya. Khe nini mung tma, mpha mung tma, borsi bsa ha hing song khe chrara khe se brao se soi se bausa ye buri tuinang thanng ou hing sa ou ba brouh khe. Khe abo dei khe ongmo ni jora ni ong mi, brao bagra bsaoh pho se mmung bsaoh brekhe soi tong abo si ya, brao ni borsi bsa bausa khuina abo si ya, mpha mung tma khe khuina abo si ya, para mmung brekhe soi khuina abo si ya khe ongnai rao bangma tong ou. Tma hing khe document ri se bu yamo ni baoh panda wo. Khe arphuh no je brouh document ri ruh ye bunai rao ni baoh panda wo ong khe sisa le jang rutuh yagnaima wo ha kau khe samung jai khe thing yo sisa le easy ong ou lai ou kau. Hing khe bo maha pho si ya rao document pho buktima mari pho si ya. Akhe sasaoh ni mmung pho no brekhe ye soi ye khuinang tha abo si ya kau naima brouh rao ni asing khe betha khe khaukchui ye thanng ou. Khe arphuh no nrao try le khe naimai ou, krunglai ye naimai ou, mai de mai mai ya, maimo mai ya la abo ang bai krunglai phai khe se ang pho sa khnari mai nai. Khe maimo ha sing khe kaham kau pho mai ya rao ong ha sing khe abo le ang pho no samai ya, mai ya ma ong ha khe mai ya direct no sa ri nai arphuh. Khe taoh sisa nrao je samung chá ye thanngnai rao ni brao brekhe sa, brekhe khakchangmo kau sa, abo rao pho no sisa khna ye nai di. Nrao no taoh ang khnari nai nai khe bo bini khe bini pho no souhphai ha, abo dei khe nrao je screen wo Aadhaar card nai ye nuhmo, abo ma brouh ni khe bini pho bodei khe souhphai ye, taoh bung pho no betha khakchang yag ou, khe tre brouh pho no je maisonai le khakchang ou, arphuh pah ni feedback le ang nrao no khnari mai ya nai. Khe are mi je ang aini thing yo je record mairuhmo, je record laruh ye toimo, nrao no sisa khnari ni ye, abo no nrao sisa khnalai ye nai di taoh. Hello. O, kma khe tong hing ya ta? Tong ou, sa di. O, ma pho nang ya, kma khe tong hing. Ang khe athai o ye tower mai ya bo ye, khekhlai phi ma nai mi. Taoh nung khe Trisaram de? Nini Aadhaar card le mai sao ha ne? Mai ha, kri no sa le mai ha ye. Kama khe no paha je skang wo rimo dei khe no details rao ong na le koi. Da, da. Khe tre bodei khe skang rao wo je asuh sal khaukchui tongmo rao pho no sisa. Ma brekhe brekhe so ong ye, ta bodei khe ong thanng mi yo, nini khe problem poila skang wo khe. Bo thang wo bu ye, aini khe souhphai ya thanng mi. Dei mai thanng koto. Chakma de mai thanng, kewa de mai thanng, khe ajang kha mai nang thanng mi. Gang no khe ri yang thanng khe ang mai yang thanng na khe abo. Poila poila khe cheh pho cheh thaih ya khe, ong thanng khe. Hing khe bumo le baluh ha ne poila? Pre loge loge bumo se. 2011 no de ong kha bumo? Are khna. 2011, 2011 no bumo ni taklai wo se mai tong ne taoh bo tal wo se. Betha baluh tha na koi ne. Tini update khe tongphai no. Da, da. Kau kroi, abo, kaham kaham khe mai sao khe kau kroi. Nini Aadhaar maimo rao bo ye samo ha khakchangmo rao de samchu. Akhe, abo no chung no chung tongjam no. Da, sagra de koi khe ma samchu. O mane, aini taoh khe, soh nphi tora mi, sa ucha rao mne dei khe tre, sopa soh, sa stao jan na. Kau kroi nang ya, bodei rao le, khakchangmo kau rao nung samchumo tong khe, sa di na, kaham kaham mai sao ha. Bodei rao. Da, da. Khakchangma tong ha ta. Da, da, da. Abo no. Bua rang khui 30-40 hajar thaih ya ha. Aadhaar card khe sroh rang spáimo ne? 50 bai ha. Da, da, da. Abo ni yakgu taoh wo se finally mai ou ne? Taoh no. Mai tong no. Da, da. Kroi kaham kau se bodei khe mai khe. Jepho abo no update rao khe pai ye hoihgra di na. Asuh borsi chá tongmo ba, taoh se maiphi tong hing khe. Update rao khe pai mobile number rao link khe ye, kaham khe tui di na. Mobile number link khe ye, de bai update khe tong no. Da, da. Da, toingra ha khe do. Acha.